Bible study i hih loh zawh sawt lo mahmah ta maw taw. Tua ahih manin khatvei kipan kik dih ni. Mai Nipi khuavak ni nangawn hih thei lo ding dan hi viang aw maw. Mission fund zon ding tawh bang tawh maw. Hi zel ei. Ahi zongin ah i zawhna ciangciang Topa'n thupha hong pia ngiat ding hi. Amen. Khai le tuni-in ah pawlpi sagih lak panin ah i zop ding ahih leh Thyatira maw taw, ei pau in ah Thyatira. Mangten bel Thyatira ci ngel in maw taw. Thyatira ei adin maw. Tua pawlpi tungah gen ding thu ci-in ah tua tuni whiteboard lo tawh kikum dih ni ei. Amen. Kei ngen tengtang mai vo. Lai Siangtho le kei ngen tengtang mai vo maw. Khai le i vekpi in ah Mangmuhna a lian 2 a neu 18 panin ah koi ciang pha hia le, a neu 29 dong maw. Simkhawm ni ei. Mangmuhna a lian 2 a neu 18 pan 29. Khai le khat, nih, thum. Thyatira khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, meikuang tawh a kibang mittang nei-in, sumngo kihalsan tawh a kibang khe a nei Pasian Tapa thugen in. Note gamtatna, itna na neihna, upna na neihna, na nasepna, lungduai takin na thuakna uh leh a kipat cil lai sangin a nunung lamah na hoihzawknate uh ka thei hi. Ahi zongin note ka hong mawhsak nading thu khat om hi. Kamsang numei ka hi ci-in thu a gen Jezebel na nial kei uh hi. Ama thuhilhna hangin ka nasemte in numei pasal paktat gamtat gamta-in milim biakna ante a ne uh hi. Tua numei a kisik kik nading hun ka piak hangin a paktatna panin kihei nuam lo hi. Tua ahih manin tu-in tua numei tawh a paktatna uh panin a kisik kik kei uh leh, tua numei le amah tawh a paktat mi khempeuh lupna ngaksakin nakpitakin gimna ka thuaksak ding hi. Tua numei thu a zui mi khempeuh ka that ding hi. Tua hileh mihingte ngaihsutna le lungsim kantelpa ka hihna thu pawlpi khempeuh in thei ding uh hi. Note gamtatna ciat tawh kizui-in ka hong thuk kik ding hi. Ahi zongin Thyatira khua-a om note pawlkhat in tua numei thuhilhna hoih lote na zui kei uh a, mite in Satan thuthukpite hi a cih thute na sukha kei uh hi. Note tungah vangik bangmah ka hong suan kei ding hi. Ka hong pai matengin na neihsa teng uh na lenkip ta un. A gualzo, a tawp dongin keima deihna bangin a gamta zo mite tungah keimah in ka Pa tung panin ka ngah vangliatnate mah ka pia ding hi. Minam dangte tungah ukna a neih nading uh aana ka pia ding a, leibel satkhap bangin sikciang khut tawh minam dangte satgawp ding uh hi. Amaute tungah zingsol zong ka pia ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. I sim kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi sagihte tangthu i sim takte lauhuai thei mahmah maw taw, cian thei mahmah. Tua ahih manin thu um mite a genna hi maw. Thu um mite Topa'n khah khong lo hi cih zong gen nuam ing ei. In, hih pawlpi en leng kidophuai tampi tak na om maw. Khatna ah, a neu 18na ah, Thyatira khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, meikuang tawh a kibang mittang nei ci mawk hi. Jesu ahi aw tua. Tua leh meikuang pen banga kizang hiam cih leh, i gamtatna, gamtat siatna bel sina om vet lo a, sia hi khin ahi cia maw. Na gamtat hoih tawhte bang hiam cih leh, na sumpi piakte, na sawma khat piakte, na thungetnate, Pasian a dinga na thatang pia a, na sep a, na gim na tawlnate, Topa a dinga na hoih tampi na sepna khempeuh pen Topa in thakhat thu a sang lo cihna hi mawk hi ve. Bang ci hiam cih leh kham pen a sit le a sit loh bang tawh kisin ahi? Mei tawh kihal ahi ve. A sit le bang ci, hong tui din kham pen a tui hang kham mah a piang ahi ve. Lopa keu hi le bang ci, a vui suak ziau lopa suak thei nawn lo. Ahi a le, tua mah bangin i sepna khempeuh ei i lungdam mahmah hang Topa in a vekpi-a mei tawh ka sit kei ding, limpha takin ka en ci mawk ahi ve. A mit pen, a etna pen bang hiam cih leh meikuang ci mawk ahi ve. I sepna, Topa dinga na hoih tampi i sepna khempeuh meikuang tawh hong en hi mawk ahi ve. Hong sitsi hi ei. Tunin a siangtho nasep a sem ni Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian na i sep le zong ei minthan nading a sem lo ding. Ei hauh nading khawng sem lo ding. Ei phattuam nading hi lo, Topa minthan nading. Amen. Nipi nin Sia Piang thugen i za khin ve maw taw. I hihna khempeuh Pasian minthan nading. Topa in ama vangliatna kuamah share lo ahi ve. Ama minthanna kuamah hawm lo. Pawlkhatte in hawm ci ni, a hawm hi lo. I sungah ama minthanna tawh om ahih cianga na a sep takteh mite in ei hong thei hi bek ahi ve. Hong hawm hi peuhmah lo, kuamah pia nuam lo Pasian in. Amen. Amen. Tuate a nuai bang ci hiam cih leh, sumngo kihalsan tawh a kibang khe a nei Pasian Tapa thugen in ci maw. Sumngo halsan. Sumngo a khiatna na thei uh hia Lai Siangtho sungah? Sumngo pen nak gen mahmah maw Lai Siangtho sungah? Sumngo a gen takteh thukhenna a genna hi ve. Topa pen a dik mahmah Pasian zong hi a, ahi zongin thu a khen hun takteh thu a khen, a man taka a khen Pasian zong ahih lam i phawk ding Topa in deih ngiat hi. Amen. Amen. Thu-um mite pen mawk nuntak lo ding a, Topa in hong en gige in ah, i sepna khempeuh, i hihna khempeuh hong sittel hi. Tua bek tham lo in ah, hong thukhen ngiat Pasian ei tawh omkhawm hi. Tua manin i nuntakna khempeuh thu hong khen den hi. Den Lai Siangtho i simsuk khempeuh thei dih bang maw? Na gamtatna uh tawh kituakin bang ci, hong thuk kik hamtang ning ci mawk ahi ve. Thuk kikna Pasian ahih cianga, hoih ta leh, hoih ta kei leh, thuk kik teitei mawk ahi ve. Na giate kiangah, a hoih in thuk ding na deih leh, a hoih in om in ci vo. Kici remind zel ni mah tawh, tua hi kei leh, a man pawh kisa lenlan ni cia maw. A neu 19na ah, note gamtatna, itna na neihna uh, upna na neihna, na nasepna, na lungduai, lungduai takin na thuakna uh leh a kipat cil lai sangin a nunung lamah na hoihzawknate uh ka thei hi ci maw. Pianthak cil lai sanga hoih to tektek ci hi pawlpite maw. A vekpi ai lo hi. Pawlkhat a genna hi aw. A nuai-ah i simsa mah bangin maw. Pawlkhat pen a pianthak cil sang hoih tektek ci mawk, Pasian pakta luai ve. Hih pen pianthak cil sang zawm tektek zawm maw taw. Pianthak cil a lam kei mai-ah. Kum khat bang tun teh nunglam tung kei maw. Min khut beng ta le beng nuam nawn lo. Thungen pai un ci ta leng a za lo kipang kei maw taw. A yang hih Thyatira khua pawlpi mite pen pawlkhat maw, tua a vekpi lo, pawlkhat pen a pianthak cil uh sang lawp tektek zaw, tua pen Pasian in pakta ngiat ci mawk hi. Tunin nungkum sangin tukum i lawp zawk ding thupi hi. Nungkum Bible study pongman pai hileh tukum pongman pai bek lo a lap mahmah ding hi lai ve. Amen. Amen. I pai ma i Lai Siangthote pen tun hih pawlpi man tai takte hih pawlpi ding hi cia nong simkholh ding uh thupi lai ve. Tua dana behlap toto, behlap toto ding hi hang. Amen. Amen. Nakpi cite Topan thupha hong pia hen. Amen. Hih tengah bang ci hiam cih leh a gamtat uh hoih dan pen itna nei uh ci ei. Upna nei uh ci ngiat Pasian tungah maw. A nasepna Pasian a ding na nakpi sem uh maw. Tua takte bang ci, lungduai takin thuak uh ci mawk ahi ve. Haksatna hi taleh, natna hi taleh, gentheih cihmawhnate lungduai takin Pasian lamenin thuak uh ci mawk ahi ve. Pasian in hoihsa lua. Ahi hang a nuai-ah 20na, ahi zongin note ka hong mawhsak nading thu khat om hi, ci teitei maw Pasian in. Tunin khat veivei sumpi piak zong hat kisa mah ni ei. Kei pawlpi sungah sumpi piak hat pen, sawma khat a hat pen zong kici mai ni. Tua takte bang ci, Pasian adin mapang ing, tangtha kisam le kuan den ing. Amen. Hih, kei bang, no bang na ci uh diam, i pulpit bang ka et teh, ka ban khong, ka phei khong zaw dakdak ahi ve. Kha kei ahi ve maw. Na kei, Tylenol khong mu kei ahi ve maw. Cihnopna, nakpi taka Topa ding a sem mah kha ni. Topa ding thu ngen mah ni, kha mangthangte a dingah. Thu ngen un cem, thu ngen kha mah ni. Topa dingah i hih zawh khempeuh hih kha mah ni. Ahi zongin Topa in hong muh kiukiau khat a om kha hiam? Hoih a sak lo muh khat om kha hiam? A vekpi in sitsi dih hiam? Tuni na gei-ate kiangah Topa in hoih a sak loh hong muh khak om diam, kisitsi in ci vo. Kisittel in ci vo i pau inah. Amen. Amen. Hei, na hoih tampi tak a sepna zong gen ei Topa in. Na hoih i sep khempeuh Pasian a mu lo ding sa kei vo maw? Khat veivei Topa ding na nakpi i sep hang kidaupai khol lo thei mate. Kilawhcing vatvat khol lo. Ahi zong Topa in a mu lo ding i sak khak leh nang muh luai aw. Tunin biakinn nong pai bekbek zong Topa in mu khin ahi. Amen. Kua teng pai cih pen vantungah laibupi ah kikhum sam lo hang Topa in a lungsim ah khum khin ahi ve. Tua hi ciah Pasian lungsim ah a tung khin ahi ve tuni. Amen. Amen. Lungdam lo maw? Lungdam huai lua ei, mi lungsim khatah i om khak pen thupi mahmah hi aw. Nupate bang mah tawh i kiten mateng na lungsim ah bang om hia kici leucin, nang bekbek om ci, a khem zong om sam ni cia maw, a om lo zong a om kici pong maw. Om den kei ci pong, om den kei lopi zong om den kei kici pong maw. Khai le a nuai-ah en ni, 20na, a neu 20na. Ahi zongin note ka hong mawhsak nading thu khat om hi. Kamsang numei ka hi ci-in thu a gen Jezebel na nial kei uh hi. Ama thuhilhna hangin ka nasemte in numei pasal paktatna gamta-in milim biakna ante a ne uh hi, ci maw. Tua kamsang Jezebel a kici numei, hih tengah bel Lai Siangtho kante inah Jezebel Thuciam Lui sungah mah tawh, Kumpite Masa a lian 2, Kumpite Masa a lian 16 sunga kumpi Ahab maw, Ahab zi Jezebel sunga om ahi dawi, ahih kei leh khanin maw, tua kha pen a gennopna hi ding hi cih a gen zong om maw. Ahi zongin Jezebel tuni ciang dong Mangte Jezebel min a pua zong om ahi ve. Tua hi ciangah a min taktak zong hi thei ding maw. Tua min puate zong nidang ciang i tate tanute min khawng zong min hoih mah phuak dih hiang. Amen. A tua Mary khawng ci ding inah Mary a bang pah lian kei zong maw, hoih lele maw min. Hei, David khawng ci David maw taw. A min hoih e, Goliath khawng ci a gol hang, a hat hang hoih lo e maw. Goliath khawng. Tua ci a hoih mah phuak ding, amen. Jezebel ci khawng Mang min hi ci inah phuak mawkmawk lo dih tanute min maw. I theih ding. Tua khanin zong lut thei cihna hi maw. A min taktak zong hi thei ding. Ahi hang kuamah a tel cian om lo maw. A ki-ummawh vive hi inah. Ahi zong a man khat pen ahih leh khanin pen tua numei sungah lut cihna hi mawk ahi ve. Milim biakpih hi mawk a ve Israel minamte maw. Pasian thu awlmawhsak nawn lo. Nu le pa paktatsak, a ut bangbang a omsak. Tua dawi pen, tua khanin pen pawlpi sunga om kamsang numei khat kiangah lut hi mawk ahi ve. Tua pen pawlpi sia tengin um ahih mana a pawlpi uh ah piahtana om, tua pen Topa in na hahkat mahmah uh hang ka muhdah khat om a cih tua hi mawk ahi ve. Tunin i sung khawngah tua khanin khawng a puak khawng i om khak leh Jesu min tawh paikhia na ci un. Na kici dih vo, Jesu min tawh paikhia ci vo. Jezebel kha Jesu min tawh paikhia. Pawlpi sung pan kong deih nawn kei uh hi. Amen. Tua dana kikhin ding. Kei zong Pasian aw, mi danin bel tampi za zuahzuah lo, kisa tangsap luat tak ciang bek za mah tawh. Ka zak sunsunte bel Media khauh pai mahmah maw, kumpi thu khawng, gam thu khawng hi nong ahi ve kia pen. Nai ngai i tama lai sam lo maw. Hin, Pasian hong hopih ka sak pawlkhat, kha nin hong hopih pawlkhat zong om e maw. Tua pen bang pan kithei hiam cih leh Pasian kammal i simsimna pan na kithei ve. Tua hi ciah khat veivei Pasian hong hopih i sakkhak pawlkhat khawng a man mah tam cinah na lungsimah dauh maw taw, tanti ah up lohna khat, ahih kei leh muan lohna khat na neih leh thakhat thu ah thu ngen ding. Pasian kiang pan hong pai hopihna khaman ahih kei leh ka neihna zakhum hi Jesu Khazih min suangin paikhia in ci ngiat ding. A taktak ah pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, a nungta Pasian kha pan ahih kei leh ka neihna zakhum hi Jesu min tawh paikhia in ci thumvei bang na hawlkhia ta, hong gen teitei leh tua pen Pasian kiang pan hi. Amen. Amen. A hiang pawlkhat leuleu pen i tel loh hang i lungsimah hong khamuangsak, hong lungdamsak ahi ve Pasian kammal in. Hong hopih takte maw. A hia leh thupi mahmah. Tua ahih manin hih Jezebel a kici pawlpi sungah kamsang zong hi kha ding, numei zong hi kha, pasal zong hi kha ding. Kigen thei lo. A kha pen bel Jezebel sunga, Thuciam Lui sunga a om kha pen a lut na hi mawk ahi ve. Tua in pawlpi sungah makai teng khempeuh toh nawi zo inah bang cih zen hiam cih leh hih Thyatira khua pen nidangin hih hun lai inah tu laitak bang leh New York dan ahi ve. Sipuai kibawlna, stock market omna. Tua hi ciangah tua munah om pawlpite hi inah biakna lungsim a nei uh hanga leitung ci le sa lungsim zong na nei uh inah hauhnopna lungsim, hauhnop luatna lungsim maw. Hauhnopna lungsim pen hoih napi in hauhnop luatna pen hoih lo ahi ve. Amen. Telsiam ni Topa'n thupha hong pia hen. Hauhnopna lungsim hoih napi in hauhnop luatna, tua hauhnop luatna in na hoih lo hong semsak ahi ve. I tel diam maw? Tun ei mi tampi tak khawng a ut uh sem i cih pen a dang hi lo. A hau nuam uh hi lo, hau nuam lua uh ahi cia tua hang ahi ve. A lua pen a hoih lo ahi ve. Na giate kia genin a lua hoih kei ci vo. Nasi lua ci khawng hoih lo ahi ve maw. Nasi cih ciang hoih na kithuak zo. Nasi lua ing i cih takte pen kithuak zo nawn lo. I mit thak kei, i nak zek kei maw taw khuh lai. Nasi cih ciang pen ngak ding kei vaw ci lel in maw. Hoih lai ve, a lua pen hoih lo. Gilkial lua hoih lo, gilkial pen kithuak zo lai ve. Gilvah lua hoih lo, gilvah cih ciang hoih ve. A taktak an i nek tak cia, gilvah ciang a ne di ve. A lua ciang a i nek tak ciang a i teng a dim to kei maw. Kio zong kio zo nawn lo, lum kei, thal lup kei. Nupite kong cih nai lo ei maw. Nungin bel Sia Suanten bang pia hiam, mawmte. Zusa coffee ne kha mahmah bang uh, ciak kei uh a teng maw. A pau ding kituh tang ia lui ven. Ei bang i tut hang kipau kha lo ding cia kei bang paikhiatsan e. Pau ding kikawk kei uh cia maw, kei pau zo ning cih dan a kikawk kei ciangah kei bang paikhiatsan, amau teng pausak mai ni cia ei kipau man lo ding cia maw. Bang teng pia na uh hiam khang lo kei e. India pan bang pua sim mawk na hiam thei lo hiam maw. Meh za hoih lo khong pua na uh hiam. Ai ke kanza khong na hel mawk na uh hiam. Hih lamah kanza lang kei mawk in maw. I ciam moih na hi e. Hih Thyatira pawlpite zong tua mah bangin ah business khuapi a om uh ahih manin ah leitung ci le sa deih luatna a lungsim ah hong om takte a Pasian nasemte nangawn tua business hong uk ci mawk ahi ve. Hong uk uh in ah hong pai takte tua business pen mat nidang a a Pasian thu mu lo a dawi a bia uh ahi ci maw. Tua a om mian nading uh a tuate gen nai kei uh, tu hun ah i Kawlte nangawn. Hih Hollywood te nangawn in ah naungek khawng leisim a maw, la khawng a bawl uh ciang, series khawng a bawl uh ciang, album khawng a bawl uh ciang, tua naungek pen kuama theih loh kal a bang dawi hiam khat a theite maw. Hei, tua pen go in ah, that in ah, meihal biakpiakna pia in tua dawi ahih takte a late hoihsa lua a kap kei ve khangnote maw. Tua ciangah zawh la khawng hong kahsak ngaungau le a kua ngai la kithei lo. Lawm ngai nei lai lo. Lungzuang a zawh la ngai lungzuang a kah kei tua man nawn lo kha nin khat lut ai ve. Hei, na kisiansuah ding uh maw khangnote. Nupi papi zong pawlkhat tua dan om e. A zi bang mangngilh le la lungleng kei pong maw, bang hiam kithei lo. Hei, tua khanin zong lut thei maw. Tun a zong tua bang kizang ahi ve. Michael Jackson te khawng zong a zang lua maw. Tua i mi minthang tua rap lasa pawlkhat ahi zongin ah pop music a sa pawlkhatte zong a nak zat lua amau. Tua hi ciang naupang mangmang, mang suak cih khawng, koi lam tung kithei lo cih khawng, min a nak thah lua hi ve, dawi biakna nei lua maw tuhun takte. Au mian pah takpi uh hi, bang hang hiam cih a tuntunna tua khanin in na sem e. Kha pen a miu pua thei ve. Bang tawh kibang hiam cih leh maw, Covid lungno tawh kibang ahi ve, manlang mahmah. Tua sang zong manlang zaw thei ding maw. Covid pen Sen gam ah om hi, tuk kei uh maw i muh. Ei kiang tung ziau e. Ong koi ci pai ci kithei lo. Tua tawh kibang hi. Tuni innsung khawngah Pasian la tam hon zaw ding. Zawn la sang Pasian la tam ngaih zaw ding. Piang thei le zawn la zong ngai nawn dah ni. Zi khawng pasal khawng nei khin takte maw. Ei a te ngai lel ding e maw. A la ngai ngai nawn lo ding, kilunglengsak lo ding ah. A mi taktak ngai ta ding ve. I zi pen ngai taktak ta ding. I pasal pen ngai taktak ta ding. Amen. Mi zi khawng ei a tawh kikhaisa mei khawng cici lo ding. Mi pasal khawng maw, ko a pa dem dam sang hoih zaw khawng bo ci tua dan. Hih Thyatira khua pawlpi mite pen leitung ci le san na uk kha in ah, dawi biakna ante khawng va ne uh. Party khawng va pai uh maw, pawi khawngah, dawi biakna pawi khawng va pai in ah, a ut ut om takte Jesu lungkim vet lo hi. Tunin tua dan a om lo ding Topa thupha pia ta hen. Leitung ci le sa tawh eite bual lo ding hi hang. Pasian Kha Siangtho tawh bual ngiat ding hi hang. Amen. Amen. Nakpi cite Kha Siangtho lawng ta hen. Nakci mahmah khut lamte tu mahmah Topa Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Amen, amen. Hih tengah sim kik dih ni a neu 20. Ahi zongin note ka hong mawhsak nading thu khat om hi. Kamsang numei ka hi ci-in thu a gen Jezebel na nial kei uh hi. Ama thuhilhna hangin ka nasemte in numei pasal paktatna gamta in ci ngiat. Pasian thu a kigenna ah, Pasian kammal a kipulakna ah, mihingte a pat, bang hiam, a paktatsak leh numei pasal ki-awlmawh loin paktat in ah, van gukna, zuau theihna, uhtuhta omna a suahsak leh tua Pasian thu pen Jezebel kha hi cih na thei un. Pawlkhatte in ci ding hi. Amah mi piangthaksak hi lo maw? Tua na ci hang mi kikhel hi lo maw ci ding hi uh teh. Peter kikhel nading ak kizang lel hi. Tua ak pen vantung tung lo hi na theih ding uh. Amen. Amen. Na khempeuh pen sittel siset ding hi hang. Hih siset i hun nunung hi ta lauhuai mahmah. Tu zing tungin hiah piangneu i nu le pa thunget deih ung cing pai zing tungtung a, ka innkuanpihte bang tho nai lo. Hong pai kei Lai Siangtho sim a ka tut leh mu lian ka ciau a koi peuhmah dih a kei Pi Sente tawh ko a pai ding ko ciau maw. OKC fingerprint. Pi Sente la tu bang hun pai nai kei ven taw ka cih leh, u lut in ah, na dam hia Pu Kim ci, dam mai ngei bang thu mi ang pai dih vo ci. Kiu leh piangneu nu in ah, ka mang la hi kei, ka tak la hi kei. Jesu hong pai ding pen kum nih bek sam cin kihopih den ci mawk hi ve. Lauhuai sang ken maw. Jesu hong pai ding kum nih bek kisam hi. A pa bangin bang ci hiam ci piangneu bang a kisittel mahmah in phone nen nawn keu piangneu lam ngen o. Na pa bang buai mahmah, ka tapa teng thum pen piangthak nai lo dih Pu Kim hong ci kei e. Nang zong pa nai maw tua laka thum laka. Piangneu zong kikhawmkhawm sam ve ka cin maw. I gen nopna ah Topan mi tampi tak nu saw e. A kum nih lian zong hi thei, khang nih zong hi thei, kigen thei lo. A kigen thei lo thu pen hih nai ken cia ci dan hi lo. Zing ciangah hing lai ding maw kithei lo ei. Tuni tak si ding maw kithei lo. Tua ahih man tua i gente pen tu mahmah i san kul hi ta hi ve. Amen. Amen. Nak cihte innkuan Topa in ah laktohna pasak ta hen. Amen, amen. Pasian thu kigenna, Pasian kammal kigenna, paktatna hong piansak a, Pasian awlmawh lohna hong kipiansak khak leh tua thugenna hoih ta leh hoih ta kei leh tua pen Jezebel kha hi cih na thei un. Amen. Tua takte bang ci, milim biakna ante a ne uh hi, tua pen Pasian in deih lo. Kawlten pawi a bawl takte milim biakna, gente milim biakna a koih ante neksak thei lo ding hi hang. Topan deih lo. Thuciam Lui zong hi lo, Thuciam Thak zong a vekpi a deih lo. Thuciam Lui a Pasian pen tua Thuciam Thak a Pasian zong ahi maw. Pasian nih om lo, kikhek hi lo hi aw. A kibang Pasian ahi. A deih lote deih lo hi ziau. Tua ahih manin Topa thu mang leng nuam zaw hi. Amen. Amen. Zanin zong Sia Piang tawh kio in ah Pasian thu kigen khawng a zakte ka lungnuam het kei vaw cih khawng kiho in. Nidangin ka thugen gen khat ama kia gen kai ve. Johan a lian 10 sungah maw, Jesu in ka khut sungah omte kuaman sut zo lo ding, guksak zo lo ding. Kei le ka Pa pen pumkhat hi lai ing, kuan lakkhiatsak zo ding hiam? Ahi hang a tungah en leng bang ci hiam cih leh, tua a cihnopna a tungah pen, a context en leng, a gennopna pen, ka tuute in ka aw za in ka nung hong zuih leh bek ci se ve. Ka tuute in ka aw za in ka nung hong zuih tawntung leh ci bek ahi aw, na sih dong na zuih ding hi Jesu nung. Jesu um tang man ta ci dan hi lo. I upna pen nupa nangawn Pasian gen nai kei uh, Pasian pen sang lua, lian lua, gen nai kei un. Nupa nangawn kiteng sin leng ahi ve ci leh te kuan tenpih ding hi a. Sia Suan in ah, Siamah Nu na hel lai in ah, i kiteng sin dia ci leh a ut dia. Na hak ut loh ding ve. Pasian khong, aw, kisin leng ahi ve, zui pong leng ahi ve, a kingah dia. Gupkhiatna sang i cih pen ka sih dong na nungzui ning ei Topa aw ci-a khensatna ahi ve. Tua pen gup ngah kitel cihna ahi ve. Khensat lo pia up pen thutheihna ahi ve. Kawlgam ah bang piang hiam? Tulaitak USA ten Iran kapgawp hi cih pen a munah i om loh hang news ah kigengen ciah um hi ve. I up hang i mu hia? Mu lo. Nang pai maw? Pai lo. Amau kap i zak bek ahi ve. Tua tawh kibang le um ziau cih khong kingah lo. Nupa zong i lungsim khensat a kiteng hi ve. I nu i pa nusia, hih nu hih pa tawh kiteng ning khantawn cia a kipai ahi ve. Kisin leng ahi ve cih bang kingah lo. Tua sang a lianzaw Pasian a pen tua bang ningniang hi a kingah diam? Ngah lo. Tua hi ve a tawp dong a thuak zote in ci den hi Jesu in. Amen. A teltek ding Topan thupha hong pia ta hen. 21na ah, tua numei a kisik kik nading hun ka piak hangin a paktatna panin kihei nuam lo hi. Thuhilhsia a lian 12 sung a neu bangzah hiam thei nawn keng in ah, Thuhilhsia a lian 12 sung a tawpna lam nihna ci mai ni a, nambat thei nawn keng in, ka mitkha a om pong in maw. Thuhilhsia a lian 12na a tawpna lam tang nihna maw, tawpna pan tang nihna. Mihing a kipiansakna in khatna Pasian zahtak ding, Pasian kihta ding. Nihna, a thupiakte mangin zui ding ci mawk ahi ve. Tua pen Adam a kibawlna a thu a hang ahi aw. Ahi hang Adam in a mang hia? Mang lo ahi ciang bangci, Piancil a lian 6na sungah Pasian in ah, Piancil a lian 6na sungah mihingte a nuntakna pen sia lo mahmah ahih manin ah a kisik kik theih nading un ah kum 120 tan mah ding ei, mihing nuntakna. Kum 120 leitungah a nungta ding a gen hi lo. A kisik kikna hun ding a ngak ahi ve Topan. Kum 120 a kisik kik kei le kei tawh kisai lo ci ahi ve. A hang tua hi aw. Kum 120 nungta ding cihna hi lo. Kum 120 sung Topan ngak hi mawk a kisik kik ding. Tua mah bang hi tengah Jezebel pen tua numei a kisik kik nading hun ka piak hangin a paktatna panin kihei nuam lo hi. Tua Jezebel kha pen kha nih ni mawk cianga kisik kik thei lo. Tunin mihing khial ta leh a kisik kik thei lo namte pen Jezebel kha i makaihte ve. Tua khong, tua kha khong makaih loh ding thupi hi. Ei, hih pawlpi sagihte i thu simsim leng maw, ciankhia mahmah hi Pasian pen. Tua pen tu laitak pawlpi mi, ahih kei leh thu um mi sungah, Pasian thu um mi sungah nam sagih om cihna hi mawk ahi ve. Nang bang nam pen na hiam kithei lo maw? Pawlkhat pen Thyatira nam zong hi thei maw? Pawlkhat pen Efesa nam zong hi thei. Gengen leng suak, ka lungsim a tampi suak kei na hiang bel. Gen kei ni, i nai cing zo ken cin maw. Tua numei pen kisik kik nang a ngah ngah hang Pasian in kisik kik lo ci mawk hi tua numei. Tua mei i pawlpi sung khawngah theihna pia kisik kik nuam lo. Pawlpi cih khawng zong pawlkhat ten mi hoih ta ding hi kei ci mawk ahi ve biakinn maw. Koi Lai Siangtho a lak uh hiam thei lo ka hi ve. Ken pawlpi ka theihna Lai Siangtho sungah mi siangthote kikaikhopna ci bek ahi aw. I tel hia? Pawlpi biakinn cih pen mimawhte a ding hi, mimawhte a ding hi ci mawkmawk pawlkhat in ah lai an ngeingai Facebook ah. Amen kici ngeingai, amen bang hau mahmah. Lai Siangtho tua bang at lo. Lai Siangtho ah hih pen bang ci, thu um mi ka mi siangthote kikaikhopna ci bek ahi ve. A man kei le thukilh nang ci bek ahi ve. A paktat khempeuh hiah om ni na, a hoih khempeuh pualam ah om ni ci nai zenzen lo. Tua dan hi lo Pasian a pen. Kideih kai in democracy dan a maw kihih ngeingai, Pasian democracy lo. Pasian pen democracy lo maw. Communist zong hi lo. Pasian pen kingship ahi ve. Amen. Kumpi nam ahi ve mah. Kumpipa ama cih bangbang. Kuamah thu dong lo ci ahi aw kumpite in. Kumpipa, hih nu a mawhna tua hi ven, si le hoih dei a, khah leng hoih ding. Kumpipa in ai cih le that vo cih nai ve, zong pau lo ci ve nidang lai kumpite. Ai cih le nungtasak vo ci, bangmah gen khuan om lo. Hi mawk ahi ve. Bangzah tan a mawh hang kumpipa in hingsak un a cih le hingsak hi lel. Pasian a pen kumpi nam ahi cianga, kumpi banga om ahi cianga, leitung bup ama bawlsa, ama piansaksa ahi cianga, ama thu thu hi mawk ahi ve. Ama thu thu tawh na khempeuh a piangsakpa, um lelin, zui lelin, mang lel leng bang haksa hi a. Hih kangkang se lo ding hi hang. Amen. Topa in a nungzui zo ding thupha hong pia ta hen. A neu 22. Tua ahih manin tu-in tua numei tawh a paktatna uh panin a kisik kik kei uh leh, tua numei le amah tawh a paktat mi khempeuh lupna ngaksakin nakpitakin gimna ka thuaksak ding hi. Natna lian ka pia ding hi ci ahi ve. Tua pen numei tawh paktatna bek hi lo. Pasian kammal mantaka i gen kei leh i sungah khanin om cihna hi ve. Laupipi a mi deih loh khak ding, laupipi a gen ngam lo cih khawng Pasian nasem khat in a gen ngam kei leh a sungah khanin om cihna hi ve. Mawkmawk khanin bek zong hi lo, a mawkmawk hi lo. Jezebel kha om hi lai ve, khanin lua kisa, a paktat kha. I theih ding thupi mahmah hi. Topa in a deih lohte deih lo hi ziau hi. Amen. Amen. Tua takte a nuai bang ci. 23na, tua numei thu a zui mi khempeuh. Tua numei thu a zui mi khempeuh ka that ding hi ci lai. Hell sa zen. Tua khanin pen sawtpi tak i ompihpih leh i sihna pen Topa thahna zong hi thei mawk ahi ve. Kum tampi nungta na si hang zong Topa na kisik kik ding ngak a, na kisik loh cianga kum 100 bang na phak ciang hong that zong hi thei ve. Kigen thei lo. That baih, that hak cih om hi lel in maw. Hong that baih leh hampha baih ve cin. Leitung gimna thuak nawn lo maw. Hong that hak leh leitung gimna zong thuak lai, Pasian hehna zong thuak lai. Tuni-in ah Pasian kammal i zahtak ding, a thu i man ding Topa in deih ngiat hi. Amen. Hong sim pha kik ning. Tua numei thu a zui mi khempeuh ka that ding hi. Tua hileh mihingte ngaihsutna le lungsim a kantelpa ka hihna thu pawlpi khempeuh in thei ding uh hi ci mawk hi. Pasian in tu mahmah in zong mite thu khen hi. Thu um mite sungah thu khen hi tu mahmah in. Tua ahih manin ah i kidop ding zong Topa in hong genkhol ahi hi. Note gamtatna ciat tawh kizui-in ka hong thuk kik ding hi. Topa in i gamtatna tawh kizui-in ah hong thuk kik hi. Pawlkhatte Pasian in thuk kik nawn kei, manta ci hi lo hi. Topa in hiah a kammal ah mangmuhna pen a tawntunga kizang ding, leipian ma pan lei vanthak leithak dong a ki-atna hi mangmuhna hi maw. Tua ahih manin ah tuni in mangmuhna um zo kei leng bang um zo nawn ding hiam? Topa um zo ding thupha hong pia ta hen. A um zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangin ah na khempeuh a hoih sem ding hi hang. A pha bek sem ding hi hang. Gitlohna khong nusia lel ding hi hang. Amen. Mi muhdahna khong nusia lel ding hi hang. I muhdah hang amau hong thei kei po le amau bangmah thei lo, ei ciah bangmah ci lo e. Ei a mudahte kigim ahi ve. Tua ahih manin ah natna kinei hel maw. Tua ahih manin ah i dam nop le bang ci. Mi khong it sausau ding zong ci zo khang e. Mudah kei le teh it hi lel ahi ve. Pawlkhatte in mudah kei a hiak a it dan a kineih kei. Tua zong hoih lo Pasian mai-ah. A mi mahmah zong thei lel e maw, i omdan i khawldan a. Tua hi ciangah kineih sese lo ding, mi khawng mudah sese kei le a it hi lel hi ve. Om hithiat lel ding, amen. Na hih ding na theih mahmah kei na ha khawng petpet lel ding maw. Pasalte bang khamul khawng botbot lel ding. Numeite bang le tanakha khawng zut ding, makeup khawng zut ding, kipuahpuah lel ding. Kuamah lungsim nawngkaisak lo ding hi hang. Amen. Lungsim siangtho ding Topa thupha hong pia ta hen. Lungsim siangthote bang ci ahi? Thupha ngah bang hang? Pasian mu hi mawk ahi mau. Amen. Amen. Nakpi cihte Topa in thupha hong pia ta hen. Note gamtatna ciat tawh kizui-in ka hong thuk kik ding hi ci ahih manin ah Topa deihna bangin nuntak khuasak ding Topa in hong deih hi. Amen. A neu 24na ah, ahi zongin Thyatira khua a om note pawlkhat in tua numei thuhilhna hoih lote na zui kei uh a, mite in Satan thuthukpite hi a cih thute na sukha kei uh hi. Note tungah vangik bangmah kong suan kei ding hi. Cihnopna ah tua bang thuhilhnate um lo a, awlmawh se lo a, kei Topa nungmah zui ning ei, hoihtak man Topa deihna bangin nungta zaw ning ei, cihna lungsim na neih takte bang ci Topa in nang tung bangmah vangik hong guan kei ning ci mawk ahi ve. Haksatna tuak lo ding hi teh, hoihtakin om in. Pasian gen nai kei vo, leitungah lungsim hoihtaka, thuman taka nungtate kuaman supawi thei lo hi. I khua tek a en ve ua, a thuman pente en ve ua, a tu a tate khang kuaman pha lo ahi aw. A pil sese lo hang. Mi nawngkaisak se lo, mi hehsak se lo, a hoih lo gamta se lo. Tuate i tu le tate pen bangci thupha ngah hamtang ahi ve. Tua pen leitung ci le sa hi lai. Pasian sungah limpha takin om leng tua sang thupha ngah zaw lai ding hi hang. Vangik bangmah guan kei ning ci mawk ahi ve. Amen. Ei, Pasian thu i kimawh theih mah, khat veivei kimawh theih mah, kituk theih mah. A tua bekbek a tuk ding bekbek a sawi kei mawk hi ve. Thu um mite. A thu um pan, upna thu kigen pan, gupna thu kigen pan, a vekpi a gen khempeuh in a sawi deidai ding a gen ta hi. Nga tuk hang Topan hong phong veve den maw, hong ngi ta hi aw, hi den kei maw. A tuk lo ding a kigen ding hi hang. Tua ciang Kha Siangtho nuam pan hi, amen. I sunga Kha pen lawp pan ahi ve. A tuk den kei ding a i om takte. Pawlkhat bang tu mangthang ut lai ve. A mangthang ding bekbek kisa den kei. Tu mangthang zong hi lo thei. A tu lopi zong hi thei maw. Kigen thei lo. Pawlkhat a mangthang a kisak a, a tu lopi zong hi thei ve. Kisittel mahmah ding hi hang, amen. Amen. Pawlkhat a tapa taimang bekbek ut den kei mawk hi hang. Tapa taimang pa ciah kik ciah pan bawnggawi ciah ci lai. A taimang bekbek ut, biakinn khat vei khawng kikhawm in lamlam in a mang dildel. Bangci ni a ciah tapa taimang dan hi veng aw ci pian nong in a. A taimang teng ut lo ding hi hang. A taktakin a pa kiangah a upa pen a pa neih khempeuh ama na hi mawk ahi ve. A taimang pan bawngtal khat bek ngai aw. Tua le khamzungbu khat bek ngai ve. A dang teng pen a pu pan bangci, a u pan kei na semsem bangmah nong gawh lo pi ci. Na ngai lo maw, na duh bangin bawl ve, na deih bangin bawl ve ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A tai lote thupha ngah zaw hi ve. Suktai totaite thupha tam ngah lo hi ve. A tai lote pen Pasian neihsa khempeuh ei a hi ve. Amen. Ka zat nop loh manin a i cipi ahi ve. Tua hi ve, nidang a teng nga te khawng pia leng na buainate uh senpi lel ding ka ci. Amen. Teng nga te khawng pia leng check hong at lel leng ve. Pawlkhat inn zong a leng ding ve uh cin. Pawlkhat mawtaw dil a tung ding na hi ve uh a. Amen. Piak kin mai ve, mawtaw bel na koih dan ding maw, Tesla khawng kisai ziahziah ding ve. Mercedes khawng maw, BMW khawng. I gen nopna bang, Topa zahtak ding hi hang. Amen. Hih tengah Thyatira pawlpi sungah Pasian zahtakin tua Jezebel kha thugennate, makaihnate a ut vet lo hon khat om mawk ahi ve. Tua dinga Topa in nang le kei deih hi. Amen. Amen. A nuai-ah bangci lai hiam cih leh 25na ah, ka hong pai matengin na neihsa teng uh na lenkip ta un. Topa in hong letsak ding ahi a. Kua'n len ding? Nang i kep ding ahi ve, na gupkhiatna. Pawlkhatte in, Topa kep hi, Topa hong piak amah ta un hi. Tua dan hi lo. Nangmah kep ding. Topa in Adam pen Eden huan sungah a cing a kem ding a koih pen cing zo lo, kem zo lo. Tua hi ciah Pasian in bangci, bengkhia hi ve, awlkhia maw. A lut thei nawn lo ding bangci, vantung mite dalsak lai ve. Tunin na gupkhiatna nang kep ding ahi ve. Na kep zawhna ding Kha Siangtho na sungah kipia ahi ve. Amen. Amen. Pawlkhatte in tua online zate bangin hong do lo ding e. Thei khin kai ve. Hong do hang phamawh lo. A Lai Siangtho ah kigen ahi ve. Amen. Amen. Ka hong pai matengin na neihsa teng uh na lenkip ta un. A neu 26, 27 ah, a gualzo, a gualzo a cihte kuate hiam cih leh, a tawp dongin keima deihna bangin a gamta zo mite tungah keimah in ka Pa tung panin ka ngah vangliatnate mah ka pia ding hi. Na khawl vo. Pasian kiang pan Jesu in a ngah bang vangliatna hi. Thawhkik vangliatna sungah bang om ahi? Cina damsakna zong om hi. Misi thawhsakna zong om hi. Na lamdang tampi bawl, na khempeuh ut bangbang Pasian a ding na le bawl theihna om ahi ve. Topa nungzui tinten a gamtat hoihte tungah tua bek kipia ci mawk ahi aw. Halleluiah. I vekpi a ding Topa in deihsak ngiat hi. Nang na deih loh hang Topa in deihsak ngiat hi. Jesu in nungzui 70te pai vo, na lamdang bawl vo, deihsak ngiat hi. Tua dingah Topa in nang deihsak hi. Amen. Amen. Nakpi cite ngah ta hen. Tengah minam dangte tungah, khawl dih uh, a tung pan sim kik dih ni maw taw. A gualzo, a tawp dongin keima deihna bangin a gamta zo mite tungah keimah in ka Pa tung panin ka ngah vangliatna mah ka pia ding hi. Minam dangte tungah ukna a neih nading uh aana ka pia ding a, leibel satkhap bangin sikciang khut tawh minam dangte satgawp ding uh hi. Khawl dih vo. Hih tengah gitloh vai ve maw, amah hong piak vangliatna pen gitloh vai hia? A gennopna ah thu hoih lo, la hoih lote a bansat a, a nilkhia ding hi zaw na hi ve. Amen. Ei, kamsang hoih lo, thuhilhna hoih lote man lo hi a ci ngam ding Topa in nang hong deih ve. Amen. Tua pen sik bangah khauh mahmah ding. Ei pen nang dana nem hi ve. Min sukha le at kha pah pai ve. Sik banga khauh ding, a man kei le sat giapgiap ding. Amen. Tua ni Topa in thupha pia ta hen. Leibel satkhap bangin sikciang khut tawh minam dangte satgawp ding uh hi. Ukna aana a pia hi aw. Hih pen koi tengah kizang ding hiam cih leh kum 1000 manna kizang ding a, tua kum 1000 manna pen nang pen ukna aana na neih theih nadinga tu na nuntakna sungah Pasian deihna banga gamta ding cina Pasian kihta in om ding hi teh. Tua ciang beka tua thu a kingai ve. Kum 1000 manna maw, ukna aana nei ngiat ding hi hang. Amen. Amen. Khai le a nuai-ah 28na, amaute tungah zingsol zong ka pia ding hi. Zingsol pen bang ahi? Aksi ahi ve maw. Tua zingsol aksi pen bang hunah tang ahi? Nitak maw, zingsang? Zingsol ni sam pen nitak sol le lo i cia maw. Zingsol a cia khuavak madoh taka tang ahi ve mah. Khuavak madoh taka bang ci a, khuamial pen mial mahmah ci ven maw. Tua madoh taka amah tang inah amah hong mual takte bang ci, khuamial mahmah in tua takte bang ci, khuavak ahi ve. Tua na ciamteh vo. Zingsol ka pia ding hi. Hih zingsol pen bang hiam cih leh ka simsim takte a um lo, a um le zong phamawh kei ei. Hih pen Lai Siangtho nakpitak study ka bawl a ka ngahkhiat hin koimah laibu pan zong ka thei kei maw. Hih zingsol pen a tan laitakin bang ci a hi? Zingsang ahi ve maw. Zingsang ni ta. Ai khuavak nai lo. Ai ang amah a tanna hong santoh takteh nakpi takin mialin tua khit takteh khua hong vak. Hih zingsol pen rapture a um kai ve. A tawp dongin a citakte rapture pai ding hi. Amen. Tua khit ciangin khua vak nuam ta, kum tul manna pai nuam hi ta hi ciangin Jesu pen gimna lianpi kum 7 hong pai ding hi. Tua gimna lianpi kum 7 hong pai ta khua hong vak ding kum tul. Ni khat ahi aw Pasian a dinga. Tua kum 1000 pen Sabbath ni kici ahi ve. Kum 1000 pen mang ding hi hang. Tawlnga ding hi a Jesu tawh. Tua hanga Piancil sunga ni sagih ni pen Sabbath ni Pasian na khempeuh zo tawlnga na siangtho sak un. Siangtho lo dinga dawi mangpa dawi kici khanin kici om nawn lo ding mawk a ve tua kum 1000 sung. Amen. Amen. Hey, amen. Ei mihingte in a ni pen, Sani ni pen, Sabbath ni pen siangtho sak thei lo hi hang. Su thei lo hi a en. Ahi zongin a gen nop pen ahih leh kum 6000 khit ciangin ah kum 7000na ahi maw, ni sagihna, tua pen siangtho mahmah ding. Dawi mangpa pen a mong nei lo kua sungah kum 1000 sung kikhia ding ci mawk ahi ve. Tua khit ciang kum 1000 kimang dei ciang dawi om kei leh leitungah sihna om dia? Natna om dia? A nuam dia? A vantung gam hi mawk lo maw tua? Eden nopna pen kum 1000 sung Topa in hong sinsak a, Topa in hong zangsak ding mawk ahi ve. Adam in ah Eden huan nopna pen sum dawi mangpa in guksak a cia, Jesu in singlamteh tungah tuma kum 2000 lai-in ah zawhna la khin in ah, tua nopna pen hong pia pah lo, ahi hang kha sungah hong pia khin hi. Amen. A taktak in pia lo, ahi hang a taktak a pen kum tul manna tak tua pen Eden bang nopna hong tung ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a tawp dong bang ci ei ta, Simkik ni 28na, amaute tungah zingsol ka pia ding hi. Tuate pen bang ci, a tawp dong Jesu nungzui a, thuak kenkan a, a sia nate pel a, a hoih lo nate pel a, Topa nang bek a cite, zawng ta leh, hau ta leh, tuate rapture pai ding. Tua ve, rapture mi khempeuh thu, mi khempeuh pai lo ding ko cih tua hi. Amen. Amen. Mangmuhna study ka bawl ciang a tel pan kai ve Pasian kammal khawng. Siangtaka gen ahi cia maw. Tua ciangin ah bangci, gimna lian, khuang mial bibek ding khuavak nuam. Tua khit tak ciangin kum tul manna lut ding hi hang. Amen. Kum tul manna man khit takte bangci, Satan tawlkhat kikhahkhia ding a, dawimangpa tawlkhat kikhahkhia ding. Tua ciangin mihing teng khem ding, seh thum suah seh khat ngah ding lai ve. Ahi hang eite pa lo tua tengah. Leitungah mihingte a miu pua lai ding maw, tampi pha lai ding. Ei bel vantung mi dana van kah thei, Jacob kah lei tawh maw, Jacob kah lei tawh kah thei, lei a tuak thei, amaute tawh an ne khawm thei, tui dawn khawm thei. En uk ding, en aana nei ding. Amen. Amen. Tua ding Topan thupha pia ta hen. A neu 29na ah, tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za ta un. Mawh neite kiang ci hia? Thu um mi sap, saklamte saptuam ci aw. Mi siangtho kici Lai Siangtho sungah. Mi siangthote bil na nei uh leh za vo a ci ahi ve. Mawh neite in za vo ci lo. Mawh nei nawn lo hi teh nang Jesu hangin. Amen. Ahi hang na bawlbawl leh thei lo maw, ei muh lohna. Tua pen na bawl tawm mawhna hi a, Jesu in singlamteh tungah upna tawh mawhmaina hong piak pen Adam kiang pana mawhna gen ahi aw. Na nisim nuntakna pen kisikkikna tawh Pasian na zuat kul hi. Amen. Amen. Nisim in ah tuk kha mah niteh, mawh kha mah niteh. Ahi hang tua na mawh pen kisik in ah zing ciang hih leuleu cih pen kisikna hi lo. David zong mawh thei, tuk thei hi. Ahi hang a mawhna khat pen kisik teh tua dante hih kik nawn lo man. Tua pen Pasian lungkim lua, ka maipha ngahpa ci ngiat hi. Ka lungsim tuakpa ci ngiat hi. Amen. Kisik kik thei lungsim Topan pia ta hen. I khial le i mawh le kisik kik ding Topan hong sang lua hi. Amen. Tun ciangin thugen tampi tak kisik kik kul nawn kei. Khatvei i san le man ta. Singlamteh tung man ta. It is finished a cih takteh a man hi lo maw, Mangpau thei lo maw ci bang om lai ve. Hel khe sese. Tua ahih man tuni in ah Pasian a zahtak a kihta ding Topa thupha pia ta hen. Hei, leitungah i nuntakna pen bangci, Pasian kihta ding le ama thupiakte man ding. Amen. Tua hi po le Topa in ah bangci, rapture ah nang le kei la ding hi. Hei, gimna lianpi thuaksak lo ding a, gimna nono bel mi khempeuh thuak ding lele. Tua lei inn lamah i gimnate zong gimna nono lo maw? Thuak khak lopi maw taw. I kaka pongmawk hang thuak khak lo. Genthei kisak pongmawk hang thuak khak lo. Nungta veve lai cia maw? A hiang gimnapi pen Topan thuaksak lo ding a, kum tul manna ah Eden bang nopna ngah kik ding hi hang. Amen. Amen. I vekpi in dingto ni.